Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Lendi le 10 Zanvye. Nou demar avek bann gran tit. Sef Ziz Ronnie Govinden i dir ki devwar medya pour met bann dimoun okouran lo bann ka ki pe pase ankour, sirtou bann ka kriminel. Me an se moman, i konsernen ki medya pa pe vreman desarz sa responsabilite, sirtou dan ka kot i kasyet figir e lidantite bann akize. In fer sa remark la ki Lakour Siprenm in repran son travay pour sa lannen. Larisi, pei kot plis viziter ki'n debark Sesel lannen pase, in sorti avek total viziter ki Sesel in rekorde ki ti 59% plis ki pour 2020. Serten servis esansyel pe reaziste ler e fason ki zot donn servis piblik anvi sa gran logmantasyon dan bann ka COVID-19 dan pei. Touzour dan nouvel, lapli ki pe tonbe sa bann dernyen zour in okazyonn dega dan enn de landrwa. Nou al lo bann detay aprezan. Lakour Siprenm in repran son travay pour sa lannen. Prezidan Wavel Ramkalawan, akonpannyen par son madanm Linda, ti asiste seremoni anyel reouvertir Lakour. E parey tradisyon, Sef Ziz Lakour Siprenm in fer son ladres kot in kouver plizyer size ki'n afekte travay zidisyer lannen pase. Parmi ti size medya an relasyon avek bann ka kriminel ki pas devan Lakour. Lendepandans lapres e drwa bann dimoun pour konn rezilta bann ka ki pas ankour ti parmi bann size for ki Sef Ziz Ronnie Govinden ti adrese dan son diskour pour mark reouvertir Lakour Siprenm pour lannen 2022. Sef Ziz Govinden i dir ki i konsernen par lafason ki medya i raport lo bann ka kriminel. Konman nou portparol e lizye e zorey manm piblik, mon konsernen akoz mon santi ki medya an zeneral pa pe pran zot responsabilite o serye ki annan pour fer avek broadcasting bann zafer kriminel. Sa bann nouvel ki swa lo remand ouswa apre ki en dimoun in ganny sarze, i ganny sansire san okenn rezon valab e legal. Sa zournalis i koz lo tou keksoz ki'n pase, apard keksoz pli enportan ki non sa bann sispe e zot bann zimaz osi i ganny kasyet. Sirtou si sa i ganny fer par en broadcaster ki annan en obligasyon konstitisyonnel pour fer sir ki sitwayen sa pei i ganny enformen lo bann keksoz ki enpakte zot lavi direkteman. Sef Ziz i dir ki medya i bezwen donn lenformasyon ki korek, parey i ete dan rikord Lakour, an relasyon avek desizyon final ki Lakour in pran dan sa bann ka. I devwar lapres pour fer li piblik si zot pe raport lo la. Sa i enkli donn bann non e montre bann zimaz sispe e akize. Lentere piblik i demande ki sa i arive. Selman, an dizan sa, zot bezwen accurate dan zot raportaz e raport lo bann fe ki'n arive, san donn lopinyon lo merit sa kes. Lopinyon se Lakour ki donnen. Mon santi ki sa size i donn lenpresyon bann manm piblik ki nou sistenm lazistis pa piblik e nou pe konplote pour kasyet keksoz ki pa leka. Mon demann lapres pour pran sa enn de pti komanter dan en fason pozitiv e pour note ki sa ki mon'n dir i advisory e pour sak media houses pour reflesir e pran en desizyon lo sa size. Msye Govinden ti fer rapel bann ziz e avoka, osi bann travayer Lakour lo zot langazman pour servi pei parey Konstitisyon i demande. I dir ki zot annan lobligasyon anba lalwa pour pran desizyon san lafreyer, ni menm lafeksyon ou faver pour personn. I nou obligasyon pour nou siport e tenir sa konsep rule of law. Par lao nou tou i nou Konstitisyon. I protez nou e etabli limit lo ki nou kapab fer e ki nou pa kapab fer dan nou demokrasi. Sa menm Konstitisyon in fer zidisyer sa refri e donn nou pouvwar pour deside si bann lareg ki'n ganny kree par Konstitisyon e bann lalwa i ganny kase ou non. Nou alors annan en devwar pour fer sir ki lalwa i ganny aplike byen devan tou nou bann foronm zidisyer. Ler i ti koz lo lakonplisman zidisyer, Sef Ziz Govinden ti rekonnet benefis ki teknolozi in anmennen dan travay Lakour, sirtou pandan pandemi COVID-19, kot zot in kapab fer bann sesyon san ki bann temwen i bezwen vin ankour. Apre sa, Sef Ziz ti zwenn Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ansanm avek serten lezot envite dan en rankont prive. E reouvertir Lakour Siprenm ozordi ti konmans avek en seremoni ki ti fer kot Katedral Immaculée Conception bomaten. Monseigneur Alain Harel e kire laparwas, Per David Alcindor, ki ti fer sa seremoni. Monseigneur Harel in dan son lapres demann bann dimoun ki travay kot Lakour pour reflesir ki mannyer pour egzekit zot travay ki reflekte lazistis ek lanmour. Exercer une juste justice ou une justice juste, impartiale, assurer la défense des victimes et les droits des inculpés, n'est-ce pas une manière concrète de chercher la vérité et d'incarner l'amour au sein d'une société, tout en sachant qu'évidemment, la charité dépasse la justice ? N'est-ce pas cela la visée de la justice au sein d'une société démocratique et d'un État de droit ? Veiller que chacun, particulièrement les plus fragiles, puisse trouver sa place au sein de la société, que chaque citoyen soit respecté dans ses droits, mais aussi inciter chaque citoyen à vivre selon ses devoirs. La recherche de la justice juste, animée par l'amour, est le chemin vers la paix et la construction d'une société plus fraternelle au sein de notre monde qui vit tant de transitions et de changements. Malgre bann defi poze par pandemi COVID-19 lannen pase, Departman Tourizm in dir ki Sesel pa'n tro mal debrouye an sa ki konsern volim touris, avek en total 182 849 viziter ki'n arive. Sa i 59 poursan plis ki pour lannen 2020 e preski lanmwatye lakantite viziter ki ti rekorde an 2019, ki ti meyer lannen pour Sesel ziska prezan. An sa ki konsern reveni ki sa lendistri in aporte pour lannen pase, Direkter Zeneral pour Marketing Tourizm, Bernadette Villemain, i dir ki en sonm 268 milyon dolar Ameriken in rekorde ant peryod Zanvye ek Novanm lannen pase. Le senk marse touristik prensipal pour Sesel pandan lannen 2021 ti Larisi dan premye pozisyon, swivi par Lemira Arab Ini, Lafrans, Lalmanny e Izrael. Bann marse ki Direkter Zeneral pour Marketing dan Departman Tourizm, Madanm Bernadette Villemain, i dir in fer tre byen, malgre bann defi poze par pandemi COVID-19. Depi louvertir erport an Mars lannen pase, Departman Tourizm ek son bann partner ti pe target anviron 189 000 viziter, me zot in rekord 182 849, ki anviron 6 000 an mwens. E sa i reprezant 59 poursan an plis ki nou ti rekorde an lannen 2020. Si zot rapel, 2020 nou ti fer nou 114 858 viziter. Me byensir pour nou, i enportan ki nou mezir sa avek nou lannen, nou meyer lannen dan nou listwar touris. E sa, byensir, zot konnen ti avan pandemi, ki ti lannen 2019, kot nou ti rekord nou 384 204 viziter. Si zot regard en pti gin, si nou konpare, ki sa i vedir, si nou konpar 2019 ki ti nou meyer lannen, par rapor a lannen ki nou'n fek terminen 2021, nou'n perdi apepre 52 poursan, ki vedir nou'n fer, grosso modo, nou'n kapab rekiper apepre 50 poursan nou biznes. Madanm Villemain i dir ki se bann marse parey Sid Afrik ki'n fermen a plizyer repriz e avek bokou viziter ki ti'n deza boukte pasaz pour vin Sesel, ki fer ki zot in rat zot target. An sa ki konsern reveni ki sa lendistri in anmennen pour lannen pase, pour mwan Zanvye ziska Novanm, pei in ganny en sonm 268 milyon dolar Ameriken. Sa statistik i vedir ki an mwayenn, sak viziter in depans 1695 dolar lo zot vakans. Reveni total pour lannen 2021 i plis ki pour lannen 2020 an antye, kot en total 221 milyon 350 000 dolar ti rekorde. E touzour mwens ki pour lannen 2019, kan 589 milyon 680 000 dolar ti rekorde. An zeneral, bann marse Eropeen i reste bann marse prensipal pour Sesel. Si nou regarde lo konmansman lannen, ler nou konnen pour dir en kantite nou bann pei from Western Europe ti annan en pe restriksyon o nivo vwayaz, nou ti vwar ki bokou nou volume, nou biznes ti pe vin sorti lezot parti, an se ki konsern kontinan Lerop, Lerop de Lest. E sa nou kapab dir osi an grann parti in ed nou osi pour konbl en pti pe sa vid. Me se ki enteresan, se ki nou'n war pour dir ler travel in ganny relax from sa bann parti lemonn, toudenkou biznes in pick up. E sa, pwen ki mon ti a kontan fer resorti, i montre nou ki nou bann marse tradisyonnel, sirtou nou bann marse tradisyonnel Lerop de Lwes, Western Europe, i bann marse ki tre rezilyan. E nou'n war toudswit, sirtou avek larive apre bann flights, sirtou an direk ki'n vini, ki'n vin add on to bann flight existing ki nou annan, sa in ed en kantite. E Madanm Villemain i dir ki zot bann stratezi marketing pour lannen 2022 pou reste plizoumwen parey pour lannen pase. Tourism in zwe son rol, wi. Nou'n fer sir ki nou'n sible marse, nou'n fer sir ki nou'n kontinyen reste vizib lo nou bann marse enternasyonal. Nou'n fer sir ki nou'n diversifye nou biznes, nou'n fer sir ki nou'n re-strategize pour esey secure a significant amount of business, me nou tousel, nou pa ti pou kapab fer li. E la mon ti a kontan osi rekonnet zefor ki'n ganny fer on the ground isi dan pei. E la mon ti a kontan osi salye zefor Lotorite Lasante, zot gidans ki zot in donn nou, ki'n permet nou kapab akonplir en parti nou travay. Mon ti a kontan osi rekonnet zefor ki lendistri touristik an zeneral in fer. Nou bann grann laliny, mon kapab dir nou bann grann laliny stratezi, brand awareness, product diversification, sa i pa sanze. Se nou taktik ki nou deplwaye ki sanze, akoz nou bezwen reaziste nou taktik, revwar ki mannyer nou fer nou bann aktivite pour nou kapab ganny menm rezilta. E menm si i annan bokou viziter ki pe cancel zot vwayaz Sesel avek larive nouvo vag COVID-19 Omicron, Madanm Villemain i dir ki ziska prezan sa sitiasyon pa sitan grav. Si nou pou koz en pti gin lo bann forward bookings, wi, nou'n anrezistre, nou'n vwar en serten downward trends, nou'n ganny serten cancellations konsernan bann vakans ki ti'n deza ganny bookte. Me selman sa ki nou kapab dir, pour le moman, malgre ki nou'n annan nou en serten cancellations, i pa alarman. I pa alarman pour le moman, me selman wi, in annan, e nou ki nou pe fer, nou pe monitor closely, nou pe monitor closely pour fer sir ki readres, revwar osi ki mannyer nou kapab konble serten vid. Bon nouvel ki nou'n vwar par kont, se ki nou konnen pour dir la, vi ki sa varyan i partou dan lemonn. Sa i pa en bon nouvel ki sa varyan i partou dan lemonn. Me par kont, lefe ki sa varyan i partou dan lemonn, in permet nou kapab osi ouver nou pei avek nou bann frer lo kontinan Lafrik. E nou konnen osi pour dir nou annan en serten poursantaz biznes ki sorti, par egzanp, enn nou bann market dan Lafrik li menm ki en market ki tre reseptif, se South Africa, par egzanp. Donk, sa i a permet nou osi kapab konmans ganny en pe kliyantel sorti dan sa area. E l'un dans l'autre, ler nou perdi en landrwa, nou kapab rekonpans li en lot. E sa ankor i tre an liny avek sa ki mon dir, menm si nou koz nou bann marse tradisyonnel, nou bann core business, wi, nou pa focus inikman lo la. Nou sey vwar osi, depandan ki mannyer pandemi i evolye, kote ki nou kapab compensate sa trou ki serten market i kite pour nou kapab compensate li. Serten servis esansyel parey STC e Departman Komers i dir zot pe bezwen reaziste servis ki zot pe donn kliyan akoz plizyer zot travayer in teste pozitiv pour COVID-19. Me par kont, SPTC e SBC, ki son lafors mendev pe osi ganny afekte direkteman par sa pandemi, i dir ki zot pe bezwen fer bann laranzman entern pour kapab kontinyen donn zot bann servis parey labitid. Hypermarket STC kot bokou dimoun i al fer zot komisyon, avek sitiasyon COVID-19 ki pe agrave dan pei, ladministrasyon STC in vwar li neseser pour li revwar son bann ler loperasyon. Nou konnen ki pour dir nou ti'n konmanse avek 8 er bomaten dan Sanmdi, e nou bann kliyan ti'n kontan sa, nou ti'n ganny bon feedback. Me pour le moman nou bezwen met en pti poz la, avek bann challenges, bann defi ki nou pe gannyen avek mendev, nou bann staff. Donk dan sa ka nou pou bezwen ouver 9 er bomaten a 6 er diswar, Lendi a Sanmdi, e dan Dimans, i parey labitid, 9 er a 1 er edmi. So en pti pe sa bann lazisteman ki nou bezwen fer, e fer sir ki nou kontinyelman delivre sa servis o standar parey nou abitye delivre avek nou bann kliyan. So nou ti ava kontan remersye zot pour zot konprenezon, e mersi pour zot sipor ki zot pe donn nou. E si annan okenn keksoz, zot konn nou laliny, zot konn nou bann dimoun, toulezour zot la avek nou. So donn nou sa feedback pour nou osi kapab fer pli byen. En lot servis ki pe ganny afekte i init lenportasyon e eksportasyon dan Departman Komers, ki'n bezwen fermen pour piblik akoz i annan plizyer son travayer ki'n ganny COVID. Bann ka irzan, dimoun pe ganny demande pour kontakte nimero telefonn 2 72 25 24. Init lenportasyon e eksportasyon i ekspekte reouver Lendi prosen, le 17 Zanvye, pour rekomans akey piblik. Kot SBC osi, i annan plizyer son travayer ki'n teste pozitiv e an karantenn avek COVID-19. Me malgre sa, i pe fer tou pour ki piblik i reste azour avek lenformasyon e kontinyen pas son bann progranm parey labitid. Responsab resours imen e ladministrasyon, Doreen Anfi, i dir ki par kont, i annan serten laranzman entern ki pe ganny fer. Nou annan part-timers ki nou bezwen rode pour vini dan en seksyon an partikilye, ziska ler sitiasyon i ava amelyore akoz zis pour nou depan lo bann dimoun ki la, i pa pou ase pour fer fonksyonnen sa ki, pour fer realize sa ki nou bezwen fer dan lazournen. Nou annan osi lenstans kot i annan travayer ki lo konze anyel, ki apre diskisyon ki'n ganny fer, napa swa, dimoun in bezwen ganny kontakte dan en fason byen, ganny eksplike sitiasyon, e nou kontan pour dir ki nou annan enn de bann dimoun ki'n pozitiv, ki'n reponn lapel pour vini, pour vin kouver pour bann ki pa la, e answit laranzman ganny fer ki zot kapab ganny rann zot bann zour. Lo son kote, SPTC li i dir pour le moman son servis pe mars parey labitid e i pe demann tou son kliyan pour kontinyen obzerv mezir saniter enpoze par Lotorite Lasante Piblik pour ede kontrol transmisyon COVID-19. Nou annan sa ki nou apel en Business Continuity Plan, e nou'n fini met li pare pour nou activate li si i annan nesesite. Me selman i annan serten landrwa dan SPTC, serten seksyon, par egzanp dan workshop, kot nou'n konmans servi sa sistenm shift pour fer ki i annan bokou nou bann dimoun i reste dan lakour e en pe i vin travay pour asire ki servis i kontinyen. Nou annan en pe nou bann staff ki dan lakour akoz zot in antre an kontak, zot in an kontak, ouswa enn de zot ki'n teste pozitiv, me selman i pa pe afekte nou servis an zeneral, nou pe kapab fonksyonnen. Nou kontinyen avek nouvel. Avek lapli ki pe kontinyelman tonbe pandan sa bann dernyen zour, in annan plizyer landrwa ki'n ganny afekte. In annan delo ki'n monte e lateras ki'n grennen. Les Mamelles ek Lignol i de landrwa ki'n pli ganny afekte. Dapre Biro Servis Meteorolozi, lapli pe tonm en pe partou lo bann zil Sesel, menm si i pa rafal e i pa pe tonm partou anmenmtan. Lignol dan Nor Mahé ti annan lateras ki'n degrennen e tonm dan semen piblik, an rezilta gro lapli ki'n tonbe pandan lannwit yer. Sa debouli later ti anmenn avek li bann pye dibwa e en poto ki annan lalimyer ki kler semen e osi bann laliny servis telekominikasyon lo la, ki ti osi al rann lapel dan semen piblik zis en pti pe avan kot bis SPTC i vire. Zis par lao sa lateras, ti annan en miray kot en lakour ki en bout in osi degrennen. Garson propriyeter sa lakaz i rakont sa ki ti war bomaten. Ver anviron dan 9 er edmi, mon monte, mon vin rann vizit mon manman. Mon mazinen ki bann letan koumsa, ki bann letan lapli, mon kontan rann li vizit akoz i abitye ariv bann lateras grennen. E ler mon ariv la, sorti travay bomaten, mon ti anler kot li. Mon tann en tonbe, prezan mon sorti, mon gete. Ler mon vini, mon gete, mon war sa lateras in grennen. Prezan mon war bann difil elektrik in tonm dan semen osi, osi bann miray kot lakour mon manman in degrennen, in desann lo semen. Osi apre mon manman i vin gete. travayer lanvironnman ki okip bann trail ti vin ede eklersi semen. Mon koleg travay, mon ti pe koupe, li ti pe tire anmezir. Nou sey ede pour fer tou dimoun kapab pase ale. Nou'n osi kontakte PUC pour konnen si sa poto ki'n tonbe pa pe koz okenn danze pour piblik. Zot in eksplik nou ki sa pa ti zot poto elektrik e ki lo zot kote zot pa'n ganny okenn konplent lenteripsyon elektrisite relye avek sa lensidan. Me zot in dir ki toudmenm zot in asiste Lazans Transpor lo later pour remet debout sa poto lalimyer. Dan leba Les Mamelles, lapli ki'n tonbe pandan wikenn ti fer delo monte lo semen, zimaz tire Sanmdi par en zabitan sa landrwa. Nou'n kontakte administrater distrik Les Mamelles pour fer en swivi lo sa linondasyon. Madanm Claudette Louise i dir nou par telefonn ki sa i en keksoz ki abitye arive avek move tan e ki zot deza an kontak avek bann biro konsernen pour esey rezoud sa sitiasyon. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, in reapwent board lakonpannyen transpor piblik SPTC. Sa board i annan senk manm, son chairman i Andy Monchéry. Lezot manm i Allen Kilindo, Cécile Derjacques, Bernard Domingue ek Siana Bistoquet. Zot in ganny apwente pour en peryod 3 an. Patrick Vel, konman Sef Egzekitif SPTC, i osi form parti sa board. I kapab partisip dan bann diskisyon, me napa drwa anmenn, segonn oubyen vot lo okenn mosyon. Minis Derjacques i dir i satisfe avek travay ki board in fer sa dernyen lannen e ki zot pe reste pozitif ki zot pou kapab atenn zot lobzektif pour fer marse en sistenm transpor piblik modern e soutenab pour nou pei e donn en servis ki efektiv e an sekirite. Lo son kote, Chairman Board, Andy Monchéry, i dir i satisfe avek sipor ki zot in gannyen avek gouvernman pour atenn son lobzektif e swete akonpli plis an 2022. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal pe konmans ekout bann ka pour sa lannen. Ozordi ti sipoze annan de sesyon ouver bomaten e de sesyon fermen apremidi. Me sa bann dimoun ki ti sipoze vin donn zot temwannyaz pa ti aparet. Demen, sa komisyon i ekspekte ekout trwa ka, de ladan i pou an prive. En zonm 37 an sorti Perseverance in ganny arete ozordi apremidi e pe ganny detenir konman sispe dan plizyer ka kas batiman e vole ki'n ganny raporte tou resaman dan rezyon lavil. Sa menm zonm i osi sispe pour ofans kas lakaz e vole ki'n arive dan rezyon Au Cap. Sa sispe i ekspekte pas ankour demen. Touzour pour fer avek lofans vol, en lot sispe dan plizyer ka vol ki'n arive tou resaman dan rezyon lavil ki ti pas ankour Vandredi ki'n fek pase. Sa i en zonm 40 an sorti dan distrik Larivyer Anglez. Lakour in rimann li pour 14 zour, antretan ki lapolis i kontinyen avek son lanket dan sa bann ka. Mersi pour ki'n swiv e pas en sware agreab. Bonswar.